Өйүүн учуутал күнэ. Бүгүн Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун устудьуоннара, преподавателлэрэ үөрүүлээх күнү көрсө тэрээһин ыыттылар. Маны тэҥэ өр сылларга үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит учууталлары, бэтэрээннэри эҕэрдэлээтилэр. Бүгүн үөрэх эйгэтигэр уһуйуллар устудьуоннар институт профессордара учуутал пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, пединститутка учуутал араас идэтин билигин уопса холбоон 1600-тэн тахса устудьуон ылынар. Итиэннэ бу көрсүһүүгэ быйыл үөрэх ситимин хаҥатарга, тупсарарга үгүс саҥаны киллэрбиттэрин иһитиннэрдилэр. Биһиги бу биэс магистерскай программаны арыйдыбыт. Онно биэс студент ыллыбыт. Билигин магистратура үөрэнэ сылдьаллар. Эһиил биһиги үс саҥа прикладной бакалавриат диэни арыйыахтаахпыт. Ол балана дошкольное образование, начальное образование уонна технология кафедраларыгар аһыллыахтаахтар. Учуутал оруола Саха Республикатын сайдыытыгар сүдү кылааты угара саарбаҕа суох. Кинилэр сындалҕаннаах үлэлэрэ үгүс киһиэхэ сырдык холобур буолар. Пединститут профессордара кэтээн көрөллөрүнэн, бу идэҕэ үөрэнэ киирэн баҕалаах ыччат ахсаана сылын аайы үксүүр. Саҥа стандарт киирбитинэн уонна буоллаҕына учуутал биир социальнай өттүнэн көмүскэллээх буолбутунан хамнаһа үрдээбитинэн онон биһиэхэ бу кэнники ыһылларга өссө элбэх оҕо тардыһыа диэн. Бүгүн өр сылларга үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит учууталлары, бэтэрээннэри эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ Дьокуускай куорат бастыҥ билиигэ уһуйааччыларын чиэстээтилэр. Балар ортолоругар 33 нүөмэрдээх оскуола историяҕа уонна обществознанияҕа учуутала Прокопий Батюшкин киирдэ. Киниэхэ бүгүн Саха сирин эрэлэ түөскэ кэтиллэр анал аат иҥэрдилэр. Хайдах баар кэмҥэ дьиҥинэн киһититтэн тутулуктаах диэным. Холобурун үлэҕэр бэриниилээх, чахчы оҕолорго анаан билии биэрэ сатааҥҥын үлэлиир буоллаххына, хайаан даҕаны көрдөрүүлээх, хайаан даҕаны оҕолору оҕолор тустарыгар холобур үлэлиир буоллаххына, тон бэйэҥ идэҕэр холобур учуутал быһыытынан хайдыаххын үлэлиэххин сөп диэхин Учуутал хас биирдии оскуола үөрэнээччитигэр олох улахан суолугар үктэнэригэр олук уурар. Билигин кинилэр бэриниилээх үлэлэрэ Саха сирэ буолбакка, бүтүн Россия сайдарыгар төһүү күүс буолар. Александр Колмогоров, Егор Никифоров, Саха телевидениета, Дьокуускай.